Here is Brother Lennon, and welcome to our Wednesday night Bible study. Before we go into tonight's message, Brother Kim has a awesome message ready for us in Mark chapter 7, some weekly church announcements on your screen. As always, Sunday, we have regularly our adult Bible study. It's gonna be at 6 o'clock Sunday night at the cafeteria. And if there are to be any changes in the schedule, we'll let you know. Very important, Mother's Day is gonna be June, I'm sorry, May, Sunday, May the 11th. Mother's Day service here at church. But what else is very interesting is on Mother's Day, we're gonna do a combined service of one Mother's Day on June, I'm sorry, on May the 11th, and then also we're gonna celebrate graduates of 2025 on the same service. So if members here or those out there who are members and are watching, if you have any family members, grandkids, cousins, or whoever that is graduating this year and you want us to acknowledge their achievements, you can do that. But please make sure to contact ເອື້ອຍໄມ and she'll give you all the details with photos and all that stuff, 'cause we wanna make a video dedicated to them during the service. So please, very important. And then also, this year, 2025 ULSB Conference is gonna be held in Oklahoma City. It's gonna be June the 27th through the 29th. If you are interested to attend this year's conference, for our church, the forms are right there. But if you're interested, if you're watching, you could go online. The website is there, www.ulsb.org, and there's a registration form there that you could fill out. As always, continue to pray for us as we continue to come together and pray and raise funds for our project out there. And we pray that the ongoing crisis with the tariff and all of that, God will come through on all of those situations. All right. One thing that you can do to help, if you wanna partner with us, and if God puts it in your heart, is you can partner with us financially. You can do that by tithing the word give, GIVE, to that number on your screen, 1-479-323-3500, and follow those instructions. And all proceeds will be emailed back to you, and the receipts of that will be used for tax purposes if you would like. All right, without further ado, let's all rise. Brother Lennon's gonna lead us into praise and worship. Hey. Let's stand together. Let's pray first. Let's say a word of prayer. Lord, as we gather, I pray that we use this time just to come and fully worship you at this time, Father. Don't let anything get in between us and an act of worship and praising you, Father. So I just pray during this time, we just wanna lift all that up to you right now as we prepare our hearts and our minds to be in this mindset of worship, to be in this moment with you, Father. I pray that you'll be with us tonight. You bless our time together. That's for both here in the chapel, but also in the youth room as well. And so, Father, we just pray again, just to lift this all up to you. In Jesus' name, amen. Amen. So, what can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. So what can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. I see, nothing but the blood of Jesus. So for my cleansing, this I plead, nothing but the blood of Jesus. Say, oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Woo, good job. Thank you. All right, at this time, let me go ahead and call Brother Kim up here. You all can have a seat. ນັ່ງລົງ ພີ່ນ້ອງນັ່ງລົງຊະ. ໂອ້ ດີໃຈຫຼາຍໄດ້ມາມີໂອກາດມານັ່ງ ມາປັນຄຳພີນຳພີ່ນ້ອງ. It's such a pleasure to be up here again, so to share the gospel message with my brothers and sisters. But before we start, let me open up in a word of prayer, okay? Gracious Heavenly Father, Lord, thank you so much for the opportunity to come and just worship you this evening, Father. Lord, I just pray that you would give us your word tonight. Speak through me, Father. And to those that are watching online, Father, may you speak to our hearts, Father. Help us to be authentic in all that we do towards you and others, Father. Lord, we ask these things in Jesus' name we pray. Amen. We're gonna be in the book of Mark, chapter 7, okay? ຄັນພີ່ນ້ອງມີຄຳພີໝົດ ເຮົາຊິຢູ່ອັນ Mark ອັນ chapter 7, okay? In all my years of living, I'm 45, I've never seen a Laotian wear a 10-carat gold necklace before. ຢູ່ໃນຊີວິດຂ້ານ້ອຍນີ້ນະ ຂ້ານ້ອຍ 45 ປີນະ ຂ້ານ້ອຍບໍ່ເຄີຍເຫັນຄົນລາວໃສ່ອັນສາຍຄໍອັນທີ່ເປັນ 10 carat ນະ. ພີ່ນ້ອງເຄີຍເຫັນບໍ່? ພີ່ນ້ອງເຄີຍເຫັນບໍ່? You have? Have you seen a lot? Okay. All right. I haven't seen a lot because 10 carat means it's 42% gold, 58% other metals melted together. Okay? 10 carat ນີ້ນະ ແປເປັນມັນ 42% ຄຳແທ້ໆ, 50% ເຫຼັກແນວອື່ນ ອັນທີ່ມັນມາປົນກັນແມ່ນບໍ່? Okay? If I were to bring an older person, like my grandmother, not kids, but older adults from India, China, Thailand, Vietnam, and Laos up here, they would all have something in common. They love their gold. Not the 10 carat stuff, the 24 carat stuff, the real stuff, the 99.9% pure. ຄັນຂ້ານ້ອຍຊິເອີ້ນອັນຄົນເຖົ້າ ຄົນຜູ້ໃຫຍ່ມາຈາກຫວຽດນາມ, ມາຈາກອິນເດຍ, ມາຈາກໄຊນາ, ມາຈາກໄທນະ, ມາຈາກລາວ ຂຶ້ນມານີ້ນະ, ເຂົາເຈົ້າມີຫຍັງຄືກັນໝົດ. ເຂົາເຈົ້າມັກຄຳເຂົາເຈົ້າ. ຫາກບໍ່ແມ່ນ 10% 10 ກະລັດຫັ້ນນະ, ເຂົາເຈົ້າມັກອັນ 24 ກະລັດຫັ້ນນະ, ອັນແນວອັນທີ່ 99.9% ອັນຈິງແທ້ໆນະ. If my grandmother was up here, I could easily ask her, "Grandma, would you like 2 baht or 4 baht?" And she'll say, "4 baht." ຄັນແມ່ຕູ້ຂ້ານ້ອຍຢູ່ນີ້ນະ, ຂ້ານ້ອຍຊິຖາມລາວ, ແມ່ຕູ້ເອີຍ, ຢາກໄດ້ 2 ບາດບໍ່ 4 ບາດ? 4 ບາດ. ບໍ່ຄິດຊ້ຳ. ໂອເຄ, ລາວມັກຄຳລາວ. ລະຄວາມໝາຍຂ້ານ້ອຍວ່ານີ້ນະ, and the point that I'm trying to make is across all cultures, all ethnicities, whether black, brown, gold, whatever, whether you know Christ or not, we all crave authenticity. We don't want the fake stuff, we want the real stuff. ຄັນຂ້ານ້ອຍ ຢູ່ໃນຊາດນີ້ນະ, ບໍ່ສົນວ່າມາປະເທດໃດ, ມາຈາກໃສນະ, ຄົນດຳຄົນຂາວນະ, ເຂົາເຈົ້າຮູ້ພະເຈົ້າ, ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຮູ້, ເຂົາເຈົ້າ ມັນບໍ່ສົນນະ. ໂອເຄ, ໝວດເຮົາຢາກໄດ້ອັນຈິງ. ໝວດເຮົາບໍ່ມີຜູ້ໃດດອກມັກອັນປອມນະ, ໝວດເຮົາຢາກໄດ້ອັນຈິງ. The God of this universe who created us said in Genesis 1:27, He created us in our own image. And he wants the same. ພະເຈົ້າອັນທີ່ສ້າງໂລກນີ້ນະ ສ້າງໝວດເຮົາຄືກັນ ຄືລາວນະ ຢູ່ໃນ Genesis 1:27 ນະ ລາວຢາກໄດ້ດຽວກັນ ເພາະວ່າເປັນຫຍັງ? ໝວດເຮົາມາຈາກລາວ. ພະເຈົ້າບໍ່ຢາກໄດ້ອັນປອມ ລາວຢາກໄດ້ອັນຈິງ. Okay? In Psalms 51:17, the sacrifices of God are a broken spirit and a contrite heart. These things God would not despise. ແນວອັນທີ່ພະເຈົ້າຕ້ອງການຫັ້ນນະ ກໍຄືຢູ່ໃນ Psalms 51:17 ຫັ້ນແຫຼະ. ແນວອັນທີ່ພະເຈົ້າຫັ້ນນະ ພະເຈົ້າຢາກໄດ້ໃຈໝວດເຮົາ. ແນວອັນທີ່ຍາມໃດໝວດເຮົາເຮັດບາບນະ ພະເຈົ້າຢາກໄດ້ອັນຈິງແທ້ໆຫັ້ນແຫຼະ. ແນວນີ້ນະ ພະເຈົ້າລາວບໍ່ເບິ່ງຕ່ຳ ລາວເບິ່ງແນວອັນນີ້ແຫຼະສຳຄັນກວ່າໝູ່ນະ ບໍ່ແມ່ນອັນປອມ ຫາກອັນຈິງ. ປະເດັນອັນໜຶ່ງອັນທີ່ຂ້ານ້ອຍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເມືອເຮືອນນຳມື້ແລງນີ້ນະ ພະເຈົ້ານີ້ນະ ລາວຕ້ອງການແນວອັນຈິງໆຈາກໝວດເຮົາ ບໍ່ແມ່ນແນວອັນປອມ. Okay? One of the takeaways for this evening that I want us to leave with is that God values genuine repentance over ritualistic sacrifices. So let's jump in our lesson. I'll be in Mark chapter 1. Okay, Chance. Then the Pharisees came, and some of the scribes came together to him, having come from Jerusalem. Now when they saw that his disciples ate bread with defiled hands, that is, they didn't wash their hands, they found fault. And the Pharisees and all the Jews don't eat unless they wash their hands in a special way, holding to the tradition of the elders. When they came from the marketplace, they do not eat unless they wash their hands. And there were many other things in which they receive and hold alike, like washing of the cups, pitchers, copper vessels, and couches. And then the Pharisees and the scribe asked him, "Why do your disciples not walk according to the traditions of the elders, but eat bread with defiled hands?" John? Oh, sorry. ມື້ນັ້ນຟາຣິຊາຍ ແລະ ນັກທຳບາງຄົນ ຊຶ່ງມາຈາກກຸງເຢຣູຊາແລັມ ພາກັນມາຫາພະອົງ. ເຂົາໄດ້ເຫັນສາວົກຂອງພະອົງລາງຄົນຮັບປະທານອາຫານດ້ວຍມືບໍ່ສະອາດ, ຄືບໍ່ລ້າງມືຕາມພິທີກ່ອນ. ເພາະວ່າພວກຟາຣິຊາຍກັບພວກຢິວທັງໝົດ ເຄີຍຖືຕາມຄຳສອນທີ່ຕົກທອດມາຈາກເຖົ້າເກົ່າບູຮານວ່າ ຖ້າບໍ່ໄດ້ລ້າງມືຕາມພິທີ ຄືແຕ່ມືເຖິງຄໍ ເຂົາກໍບໍ່ຮັບປະທານອາຫານ. Next slide. ແລະ ເມື່ອເຂົາມາຈາກຕະຫຼາດ, ຖ້າບໍ່ໄດ້ທຳພິທີຊຳລະຕົວກ່ອນ, ເຂົາກໍບໍ່ຮັບປະທານອາຫານ ແລະ ເຂົາຍັງຖືທຳນຽມອື່ນໆອີກຫຼາຍຢ່າງ ຄືການລ້າງຖ້ວຍຊາມ, ລ້າງພາຊະນະທ້ອງແດງ, ທ້ອງເລືອດ, ທ້ອງເຫຼືອງເນາະ ແລະ ຕຽງນອນ. ພວກຟາຣິຊາຍ ແລະ ພວກນັກທຳຈຶ່ງທູນຖາມພະອົງວ່າ, ເປັນຫຍັງພວກສາວົກຂອງທ່ານຈຶ່ງບໍ່ຕິດຕາມຄຳສອນທີ່ຕົກທອດມາຈາກເຖົ້າເກົ່າບູຮານ ແລະ ຍັງຮັບປະທານອາຫານດ້ວຍມືບໍ່ສະອາດ? Thank you. Next slide. Mark 15 ກັບ I mean, Mark 7 ນີ້ນະ ກັບ Matthew 15 ນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າປັນແນວດຽວກັນນະ. They share the same, well, Mark 7 and Matthew 15, they share the same account of Jesus, but from different perspective. Matthew 15 ກັບ Mark 7 ນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າເວົ້າແນວດຽວກັນ, ຫາກເຂົາເຈົ້າບອກ ເຂົາເຈົ້າຂຽນພະເຈົ້າ ຫຍັງກໍ ກໍຄືວ່າຟາກເບື້ອງຂວາເບື້ອງຊ້າຍນະ, ໂອເຄ, ຫາກເລື່ອງດຽວກັນ. So to help us better understand what it means to be a Pharisee, We have to go back some 3,000 years in Jewish history. ກ່ອນທີ່ໝວດເຮົາເຂົ້າໃຈ ມັນເປັນຫຍັງອັນທີ່ຊິເຂົ້າໃຈເປັນ Pharisee ນີ້ນະ, ໝວດເຮົາຕ້ອງໄດ້ກັບຄືນໄປ 3,000 ປີຢູ່ໃນອັນ Jewish history. Okay? King Solomon ນີ້ນະ ລາວບອກ kingdom ຂອງລາວສ້າງໂບດໃຫ້ພະເຈົ້າປະມານ 900 ປີກ່ອນພະເຈົ້າເກີດ. ແລະ ມັນແປເປັນວ່າພະເຈົ້ານີ້ຢູ່ນຳໝວດເຮົາ. Okay? So King Solomon led his kingdom to build the temple for the Lord around 900 BC as a symbol to say that God dwells with his people. ແລ້ວບັດນີ້ King Solomon ນີ້ຕາຍແມ່ນບໍ່? ແລ້ວບັດນີ້ອັນ kingdom ລາວນີ້ແຍກອອກ ເທິງເໜືອຫັ້ນເປັນ Israel, ເທິງ south ນີ້ເປັນ Judah. So after King Solomon dies, the kingdom split. To the north is Israel, to the south is Judah. Both groups were given to idolatry, but Israel in the north was much, much worse than the south. ສອງຈຸ້ມນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າກະລືມພະເຈົ້າ ແລະ ເຂົາເຈົ້າກະແລ່ນຫາພະເຈົ້າແນວອື່ນຫັ້ນນະ. ຫາກເທິງເໜືອ Israel ນີ້ນະ ຮ້າຍກວ່າຢູ່ບ່ອນລຸ່ມ ອັນ Judah. And it's because of this persistent idolatry for 200 years, God sends King Nebuchadnezzar from Babylon around 586 BC to conquer and destroy Jerusalem. ແລ້ວບັດນີ້ສອງຈຸ້ມນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຟັງຄຳພະເຈົ້າ ແລະ ເຂົາເຈົ້າກໍໄປ ເຂົາເຈົ້າແລ່ນຫາພະເຈົ້າອື່ນ ລະ 200 ປີຜ່ານໄປນະ ລະພະເຈົ້າສ້າງກະສັດ Nebuchadnezzar ມາຈາກ Babylon ປະມານ 586 ປີກ່ອນພະເຈົ້າເກີດ ກ່ອນພະເຢຊູເກີດ. ແລ້ວບັດນີ້ King Nebuchadnezzar ນີ້ນະ ລາວມ້າງອັນ King ລາວມ້າງໂບດຫັ້ນ ແລ້ວບັດນີ້ລາວເອົາຄົນອັນເປັນຄົນອິດສະຣາເອນນີ້ນະ ກັບຄືນໄປອັນ kingdom ລາວ ລະເປັນຂີ້ຂ້ອຍ. So the Jews were taken back to Babylon, which is modern day Iraq, some 550 miles away, to become slaves. ກໍຄືຂະໜາດວ່າຫັ້ນແຫຼະ ກະສັດ Nebuchadnezzar ນີ້ນະ ດຶງພວກນີ້ເປັນຂີ້ຂ້ອຍໃຫ້ລາວນະ ປະມານ 500 ໄມລ໌ຈາກອິດສະຣາເອນ. ມື້ນີ້ປະເທດຫັ້ນເຂົາຈະເອີ້ນ Iraq, Israel ໄປຫາ Iraq, okay? 550 ໄມລ໌ຈາກກັນ. Proverbs 3:12, okay, Proverbs 3:12 and Hebrews 12:6 says this, "For the Lord disciplines those he loves, just as a father disciplines his son." ຢູ່ໃນອັນ Proverbs 3:12 ກັບ Hebrews 12:6 ນະ ພະເຈົ້າສັ່ງສອນລູກລາວອັນທີ່ລາວຮັກ ກໍຄືພໍ່ສັ່ງສອນລູກນີ້ແຫຼະ. Okay? So for 70 years, God's people were in exile. And he raises up another king, Cyrus the Great, to conquer Babylon. And then Cyrus the Great later releases the Jews back to Judah to build the second temple. ແລ້ວບັດນີ້ພວກອັນ Jew ນີ້ນະ ແມ່ນບໍ່ 70 ປີນະ ເຂົາເຈົ້າຢູ່ ຫາກບໍ່ແມ່ນຢູ່ເມືອງເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າຢູ່ເມືອງອື່ນ ແລ້ວພະເຈົ້ານີ້ສ້າງອັນກະສັດໜຶ່ງອີກມາ Cyrus the Great. Cyrus ນີ້ນະ ຕີແພ້ Babylon ແລ້ວບັດນີ້ພວກຂີ້ຂ້ອຍນີ້ນະ or ພວກ Jew ນີ້ນະ ກະໂອກາດປ່ອຍກັບຄືນໄປ Jerusalem ແລ້ວໄປສ້າງໂບດທີສອງ. And it is here where religious reform started and the Pharisees emerged some 200 years before Christ. ແລະບ່ອນນີ້ແຫຼະ ບ່ອນຄົນປ່ຽນແນວອັນທີ່ເຂົາເຈົ້ານັບຖືພະເຈົ້າຫັ້ນນະ. ແລ້ວບັດນີ້ Pharisee ມັນອອກມາບ່ອນນີ້ແຫຼະ 200 ປີກ່ອນພະເຢຊູຈຶ່ງເກີດ. Okay? So through the many years, the Pharisees developed and added their own rules and traditions. So ຫຼາຍປີມາ ຜ່ານປີ ແລ້ວຄົນຟາຣິຊີລະ ເຂົາເຈົ້າກໍເອົາແນວນີ້ໃສ່ອີກ ເອົາແນວນີ້ໃສ່ອີກ ແນວນີ້ໃສ່ອີກຫັ້ນນະ. So the Pharisees, which were the religious leaders and educators, they interpreted the law, they made detailed rituals about tithing, observing the law, what you can't eat, what you can't not eat, working on the Sabbath, all that stuff, cleanliness. So ຄົນອັນຟາຣິຊີນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າເປັນຄົນສອນອັນຄຳພີ ແລະ ບັດ scripture ແລະ ຄົນອັນຫຍັງກໍອັນ interpret ນີ້ ແປອັນຄຳພີຫັ້ນນະ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍເລີ່ມເຮັດອັນນີ້ ເຈົ້າຕ້ອງໄດ້ເຮັດອັນນີ້ ວັນທິດເຈົ້າໄປເຮັດວຽກບໍ່ໄດ້ ເຈົ້າກິນອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ ເຈົ້າຫັ້ນນະ ອັນນີ້ແຫຼະ ມັນເລີ່ມຈາກນີ້. So when Jesus appears, Jesus starts healing the sick, forgiving of sins. He casts out demons and he raises the dead. Large crowds would follow Jesus. ແລ້ວບັດນີ້ຍາມພະເຢຊູມາເດ້ ພະເຢຊູນີ້ປົວຄົນໄຂ້ ລາວອະໄພບາບໃຫ້ຄົນ ລາວໄລ່ມານໜີ ຄົນຕາຍລາວກໍເອົາຍົກກັບຄືນມາ ແລ້ວຫຼາຍຄົນໄດ້ໄປຫາພະເຈົ້າບັດນີ້ ໄປຫາພະເຢຊູ. This, of course, makes the Pharisees mad, jealous, and they didn't like this because they were losing their influence. ແລ້ວບັດນີ້ຄົນຟາຣິຊີນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມັກເດ້ ເພາະວ່າຄົນນີ້ນະ ຄົນເຂົາເຈົ້ານີ້ນະ ໄປຫາພະເຢຊູ ແລ້ວບັດນີ້ ຫ້ວຍ ອັນ ເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ມັກແຫຼະ ແມ່ນບໍ່? ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າເສຍອັນ importance ຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າເສຍຄວາມສຳຄັນນະ ແລະ ອັນນີ້ແຫຼະເຂົາເຈົ້າໃຈຮ້າຍ. Mark 7:1 opens with the word "then." Then the Pharisees and the scribes came. They came from Jerusalem to Gennesaret. Okay? ແລ້ວບັດນີ້ Mark 7 ນະ ເລີ່ມວ່າ ແລ້ວບັດນີ້ຟາຣິຊີມາກັບ scribe ມາຈາກ Jerusalem to Gennesaret. They walked some 75 miles. They didn't come 75 miles to hear Jesus' teaching. They came to seek fault, whether big or small, in anything that they can find in Jesus or his disciples. ແລ້ວບັດນີ້ພວກຟາຣິຊີກັບອັນ scribes ນະ ເຂົາເຈົ້າຍ່າງ 75 ໄມລ໌ມາຫາພະເຢຊູ. ເຂົາເຈົ້າຍ່າງມານີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຍ່າງມາຟັງພະເຈົ້າເດ້ ເຂົາເຈົ້າຍ່າງມາ ມາຊອກຕິວ່າອັນນີ້ເຈົ້າເຮັດຜິດ ອັນໃດເຂົາເຈົ້າຊອກພະເຈົ້າເຮັດຜິດນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າຊິຂຽນລົງ ນັບລົງ ຊິຕູ້ໃສ່. So when they saw some of the disciples, not all the disciples, ate with unwashed hands, they tried to trick Jesus. ແລ້ວບັດນີ້ຄົນຟາຣິຊີກັບ scribe ນະ ເຂົາເຈົ້າເຫັນບາງຄົນ ບາງຄົນ disciple ຂອງພະເຢຊູຫັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນໝົດທຸກຄົນໃດ ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ລ້າງມືກ່ອນ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າລອງ trick ນີ້ ລອງ ບໍ່ແມ່ນຕົວະ ຫາກລອງ help me out, trick ລອງຫຼອກພະເຢຊູວ່າ ເປັນຫຍັງອັນລູກສິດເຈົ້າຫັ້ນນະ ແລະເຂົາເຈົ້າຄືຫຍັງບໍ່ຟັງອັນສາໂດນະ ຫຍັງເກາະ ສາໂດນະ tradition ນີ້ ສາໂດນະຫວາ ສາສະໜາ ເຂົາເຈົ້າຄືຫຍັງບໍ່ຟັງສາສະໜາຂອງຄົນເຖົ້າຂອງໝວດເຮົານີ້ ຫາກເຂົາເຈົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ລ້າງມື ເຂົາເຈົ້າດີກວ່າໝວດເຮົາຫວາ ເຂົາເຈົ້າຄືຫຍັງບໍ່ຟັງສາສະໜາຂອງໝວດເຮົານີ້. So when the disciples saw that some of Jesus' disciples ate with unwashed hands, they asked Jesus, "Hey, why don't your disciples follow the traditions of our elders? They eat with unwashed hands. Are they better than us? How come they don't follow the traditions?" Jesus then answers them according to what Isaiah prophesied some 750 years ago. And let me read, let me continue. So in Mark 7:6 through 13, he answered and said to them, "Well, Isaiah did prophesy you as hypocrites, for it is written, 'These people honor me with their lips, but their heart is far from me, and in vain they worship me, teaching as the doctrines of commandments of men. For laying aside the commandments of God, you hold the traditions of men, the washing of pitchers and cups, and many such other things. He said to them, All too well you reject the commandments of God, that you may keep your traditions. For Moses said, Honor your mother and your father, and he who curses his mother, let him be put to death. But you say, If a man says to his father and mother, Whatever profit you might have received from me is korban, that is, it's a gift to God, then you no longer let him do anything to his father and mother, making the word of God no effect through your tradition, which you have handed down, and you do many things like this. ອາຈານ. ພະເຢຊູເຈົ້າຕອບພວກເຂົາວ່າ, ເອຊາຍາໄດ້ທຳນາຍຄັກແນ່ເຖິງພວກເຈົ້າຜູ້ເປັນຄົນໜ້າຊື່ໃຈຄົດ, ຕາມທີ່ເພິ່ນໄດ້ຂຽນໄວ້ວ່າ, ຄົນພວກນີ້ໃຫ້ກຽດເຮົາແຕ່ປາກ, ສ່ວນວ່າຈິດໃຈຫ່າງໄກຈາກເຮົາ. ການທີ່ພວກເຂົານະມັດສະການເຮົານັ້ນ ບໍ່ມີປະໂຫຍດຕໍ່ພວກເຂົາຫຍັງໝົດ, ດ້ວຍວ່າພວກເຂົາສັ່ງສອນເອົາທຳນຽມຂອງມະນຸດມາຕູວ່າເປັນຄຳສອນຂອງພະເຈົ້າ. ພວກເຈົ້າປະຂໍ້ບັນຍັດຂອງພະເຈົ້າ ແລະ ປະຕິບັດຕາມຄຳສອນທີ່ສືບທອດມາຈາກມະນຸດ. ແລ້ວພະເຢຊູເຈົ້າກໍກ່າວຕໍ່ໄປວ່າ, ເກີນກວ່າດີແທ້ນໍ ທີ່ເຈົ້າທັງຫຼາຍໄດ້ປະຖິ້ມກົດບັນຍັດຂອງພະເຈົ້າ ເພື່ອໄດ້ຍຶດຖືຄຳສອນຂອງພວກເຈົ້າເອງ. ໂມເຊໄດ້ສັ່ງໄວ້ວ່າ, ຈົ່ງເຄົາລົບນັບຖືພໍ່ແມ່ຂອງຕົນ, ແລະ ຜູ້ໃດກໍຕາມທີ່ປ່ອຍດ່າສາບແຊ່ງພໍ່ແມ່ຂອງຕົນ ຕ້ອງຖືກລົງໂທດເຖິງຕາຍ. ແຕ່ຝ່າຍພວກເຈົ້າກັບເວົ້າວ່າ, ຖ້າຜູ້ໃດຈະເວົ້າກັບບິດາມານດາວ່າ, ສິ່ງໃດຂອງຂ້ອຍທີ່ອາດຊ່ວຍເຫຼືອເຈົ້າໄດ້, ສິ່ງນັ້ນເປັນໂກລະບານ, ຄືເປັນຂອງຖວາຍໄວ້ແລ້ວ. ເຈົ້າທັງຫຼາຍບໍ່ອະນຸຍາດໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຊ່ວຍເຫຼືອພໍ່ແມ່ຂອງຕົນ. ດ້ວຍວິທີນີ້ແຫຼະ, ຄຳສັ່ງສອນທີ່ສືບທອດກັນມາ ຈຶ່ງໄດ້ລຶບລ້າງພະທຳຂອງພະເຈົ້າ. ນອກນັ້ນ, ຍັງມີອີກຫຼາຍຢ່າງທີ່ພວກເຈົ້າເຮັດຜິດແບບນີ້. Thank you. Brothers and sisters, in Exodus 20, how many commandments does God give Moses? 10. Okay, yes. ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ຍາມພະເຈົ້າຢູ່ໃນ Exodus 20 ນີ້ນະ, ພະເຈົ້າເອົາກົດໝາຍໃຫ້ Moses ຈັກອັນ? 10 ແມ່ນຕົວະ. You see, the Pharisees were not happy with just 10. They needed 10 plus 1, 10 plus this and this and this. ຄົນຟາຣິສີຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ດີໃຈໄດ້ວ່າພະເຈົ້າມີແຕ່ໄດ້ 10, ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງໄດ້ມີອີກ 10 ກັບ 1, 10 ກັບອັນນີ້ ກັບອັນນີ້ ກັບອັນນີ້ຫັ້ນນະ. They added more. God only promised, God only gave Moses 10, but you gotta add this. You gotta wash your hands this way. You can't do that. You can't do this. So in Matthew 23:4, Jesus blasts the scribes and the Pharisees, saying that you bind heavy burdens hard to bear, and you lay them on men's shoulders, but you yourselves won't even lift a finger. ຢູ່ໃນມາທິວອັນ 23 ຂໍ້ 4 ນະ ພະເຢຊູເວົ້າໃສ່ຄົນອັນ scribe ອັນນັ້ນ ລາວວ່າ ພວກເຈົ້ານີ້ຍົກມັດອັນແນວໜັກໃຫ້ຄົນຍົກ ແລ້ວບັດນີ້ພວກເຈົ້ານີ້ນະ ບໍ່ຍົກມືດິ້ວດຽວນະ ຊິເຮັດນະ. Jesus calls these scribes and Pharisees hypocrites. ພະເຢຊູນີ້ເອີ້ນພວກ scribe ກັບ Pharisee ນີ້ແປເປັນຄົນເວົ້າຫາກບໍ່ເຮັດ. Is there a shorter term? I don't know. But in America, in English, we call it hypocrites. In Laos, I don't know. ຂ້ານ້ອຍຂໍໂທດເດີ ຂ້ານ້ອຍບໍ່ຮູ້ວ່າ hypocrites ນີ້ແປເປັນຫຍັງພາສາລາວ. ມັນແປເປັນຄົນທີ່ເວົ້າຫາກບໍ່ເຮັດ. Okay? Hypocrites are those that pretend to be, that have honest, have virtue, have morals, but they're fakes. Hypocrite ນີ້ກໍຄືອັນຂ້ານ້ອຍວ່າຫັ້ນແຫຼະ. ຮະ? ໜ້າຊື່ໃຈຄົດ ໂອເຄ hypocrites ໜ້າຊື່ໃຈຄົດ. ພະເຈົ້າເອີ້ນຄົນຟາຣິຊີນີ້ເປັນແນວໃດ? ໜ້າຊື່ໃຈຄົດ. ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າທາງນອກນີ້ເບິ່ງຄືງາມ ຄືສັດຊື່ ຫາກເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເປັນນະ ເຂົາເຈົ້າເປັນຄົນປອມນະ. ແລະ Matthew 23:7 records Jesus as calling the Pharisees whitewashed tombs. ຢູ່ໃນ Matthew 23:7 ນະ ພະເຢຊູເອີ້ນເຂົາເຈົ້າ whitewashed tombs ແປເປັນຫຍັງກໍ whitewashed tomb ບ່ອນຄົນຕາຍຊະ ຂາວ ໂອເຄ. ພໍ່ແມ່ຂ້ານ້ອຍນີ້ນະ ດຽວນີ້ເຂົາເຈົ້າມີສອງເຮືອນ one ຢູ່ໃນ Van Buren ຫຼາຍຄົນເຄີຍໄປຢາມ ແລະ ມີໂຕໜຶ່ງຢູ່ Fort Smith ໜ້ອຍຄົນໄປຢາມ. My parents have two homes, okay? One in Van Buren that many of you guys have visited. The other is in Fort Smith that very few have visited. The one in Fort Smith, it's small. It's made out of white granite cabin, okay? It's situated in a nice park, and it's currently empty. But one day, it will house their bones and everything unclean. ເຮືອນພໍ່ຂ້ານ້ອຍກັບແມ່ຂ້ານ້ອຍຢູ່ Fort Smith ນີ້ນະ ມັນນ້ອຍໆ ມັນງາມໆ ມັນສີຂາວ ມັນຢູ່ໃນ park. ຫາກດຽວນີ້ບໍ່ມີຜູ້ໃດໄປຢູ່ ຫາກມີມື້ໜຶ່ງນະ ກະດູກພໍ່ແມ່ຂ້ານ້ອຍກໍຊິເຂົ້າໃນຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວມັນເປື້ອນ. Okay? And this is what Jesus calls the Pharisees, whitewashed tombs. They're beautiful on the outside, but inside they're full of dead bones and everything unclean. ອັນນີ້ແຫຼະພະເຢຊູເອີ້ນຄົນຟາຣິຊີນະ whitewashed tomb ບ່ອນ tomb ຄົນຕາຍຊະ. ທາງນອກນີ້ມັນງາມ ຫາກທາງໃນນີ້ນະ ກະດູກຄົນຕາຍ ແລະ ທາງໃນຫັ້ນນະບໍ່ສະອາດຈັກໜ້ອຍ ບໍ່ມີຫຍັງສະອາດ. He calls them fakes. ລາວເອີ້ນຄົນປອມ. And so he quotes Isaiah saying that these people, they come near me and they honor me with their lips, but their hearts are far from me. ແລ້ວພະເຢຊູຕອບ ກໍຄືຕອບຟາຣິຊີ ແລ້ວລາວເວົ້າມາຈາກ Isaiah 29:13 ຫັ້ນນະ ແຕ່ພວກນີ້ນະ ມາຫາ ມາໃກ້ຂ້ອຍ ລະເອົາຫຍັງກໍ ຫາກິດ ຫາກິດຫວາ ຫາກິດ ເຂົາເຈົ້າເວົ້າດີໃສ່ນຳປາກຂ້ອຍ ນຳປາກເຂົາເຈົ້າ ຫາກໃຈເຂົາເຈົ້ານີ້ນະ ໄກຈາກຂ້ອຍ. ໂອເຄ ແລະ ເຂົາເຈົ້ານັບຖືພະເຈົ້ານີ້ນະ ແນວອັນທີ່ເຂົາເຈົ້າສອນ ຫາກມັນບໍ່ແມ່ນແນວພະເຈົ້າສອນເຂົາເຈົ້າ. So they worship God based upon mere human traditions, what they were taught, but not taught by God. So Jesus continues to blast them and say that you leave the commandments of God to observe your own traditions. ແລ້ວພະເຢຊູກໍເວົ້າໃສ່ເຂົາເຈົ້າຕໍ່ວ່າ ພວກເຈົ້າປະແນວອັນທີ່ພະເຢຊູ ພະເຈົ້າບອກ ແລະ ແນວເຮັດ ແນວເຈົ້າ ແລ້ວເຈົ້າເຮັດແນວອັນທີ່ເຈົ້າຄິດວ່າຖືກ. So Jesus, again, he references Moses, the fifth commandment, honor your mother and your father. ແລ້ວພະເຢຊູເວົ້າວ່າ ນຳຫາກັບຄືນໄປ Moses ຫັ້ນນະ ອັນທີ່ Ten Commandment number 5 ນີ້ແປເປັນ ໃຫ້ກຽດພໍ່ແມ່ເຈົ້າກັບພໍ່ເຈົ້າ. ຜູ້ໃດອັນທີ່ດ່າພໍ່ແມ່ເຈົ້າຫັ້ນນະ ຕ້ອງໄດ້ຕາຍ. So Jesus references the fifth commandment, honor your mother and your father. Anyone who curses their mother and father shall be put to death. And he accuses the Pharisees as neglecting their duties to their parents by saying it's Corban. Corban ນີ້ນະ ແປເປັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ Corban ນີ້ແປເປັນ ອັນນີ້ຂ້ອຍໃຫ້ພະເຈົ້າ ແລ້ວຄັນຂ້ອຍໃຫ້ພະເຈົ້ານີ້ນະ ຂ້ອຍໄປໃຫ້ພໍ່ແມ່ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້. Okay? There's nowhere in Scripture that it says you must give to God, therefore you can't give to your parents. ບໍ່ມີໃສນະ ຢູ່ໃນຄຳພີນີ້ນະວ່າ ອັນນີ້ເຈົ້າຕ້ອງໄດ້ໃຫ້ພະເຈົ້າ ແລະ ເຈົ້າໃຫ້ພໍ່ແມ່ເຈົ້າບໍ່ໄດ້. ໂອເຄ but ຢູ່ໃນຄຳພີນີ້ນະ it says ເອົາໃຫ້ພໍ່ແມ່ but by doing so you're also giving to God. ຢູ່ໃນຄຳພີນີ້ນະວ່າຮັກພໍ່ແມ່ເຈົ້າ, ເອົາກຽດໃຫ້ພໍ່ແມ່ເຈົ້າ. ຍາມໃດເຈົ້າເອົາກຽດໃຫ້ພໍ່ແມ່ເຈົ້າຫັ້ນນະ, ເຈົ້າເອົາໃຫ້ພະເຈົ້າຄືກັນ. Amen. So Jesus tells them, "You disobey the word of God to follow your traditions, and you do a lot of things like this." ອັນນີ້ນະ ພະເຈົ້າວ່າ ເຈົ້າບໍ່ຟັງຄວາມພະເຈົ້າ, ຫາກເຈົ້າຟັງຄວາມເຈົ້າເອງ, ແລະ ເຈົ້າເຮັດແນວ, ເຈົ້າເຮັດຫຼາຍແນວອັນທີ່ມັນຄືແນວນີ້ນະ. ອັນນັ້ນແຫຼະ ພະເຈົ້າເວົ້າໃສ່ຟາຣິຊີນະ, ຄົນອັນທີ່ເບິ່ງຄືທາງນອກນີ້ງາມຫຼາຍ, ຫາກທາງໃນນີ້ເປື້ອນ, ທາງໃນນີ້ໄກຈາກພະເຈົ້າ. So let's read on to see what he says. Again, Jesus calls the crowd to him and said, "Listen to me, everyone, and understand this. Nothing outside a person can defile them by going into him. Rather, it's what comes out of a person that defiles them." ອາຈານ. ແລ້ວພະເຢຊູເຈົ້າກໍໄດ້ເອີ້ນປະຊາຊົນມາຫາພະອົງອີກເທື່ອໜຶ່ງ ແລະ ກ່າວແກ່ພວກເຂົາວ່າ, ເຈົ້າທັງຫຼາຍຈົ່ງຟັງເຮົາເວົ້າ ແລະ ເຂົ້າໃຈເອົາ. ບໍ່ມີສິ່ງໃດທີ່ຢູ່ພາຍນອກທີ່ມະນຸດກິນເຂົ້າໄປພາຍໃນແລ້ວເຮັດໃຫ້ມະນຸດຊົ່ວມົວໝອງ, ແຕ່ແມ່ນສິ່ງທີ່ອອກມາຈາກໃຈມະນຸດນັ້ນແຫຼະ ທີ່ເຮັດໃຫ້ມະນຸດຊົ່ວມົວໝອງ. ຜູ້ໃດມີຫູຟັງ ຈົ່ງຟັງເອົາ. Next slide. Jewish history ນີ້ນະ ແປເປັນ history ນີ້ແປເປັນຫຍັງເກາະ? ປະຫວັດສາດຂອງ Jewish ນີ້ນະ ກັບໄປ 4,000 ປີນະ all the way to Abraham. So Jewish history dates all the way back to Abraham, some 4,000 years ago. And it's from the traditions of Leviticus where you learn that you can't eat this, you can't eat that. So ຄົນ Jewish ນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າກັບຄືນໄປ 4,000 ປີນະ ກັບໄປຫາ Abraham ນະ ແລະ ຈາກປຶ້ມ Leviticus ນີ້ແຫຼະ ອັນທີ່ບອກວ່າເຈົ້າກິນອັນນີ້ໄດ້ ເຈົ້າກິນອັນນີ້ບໍ່ໄດ້. So Jesus comes along and tells them, "Listen carefully. It's not what goes in your mouth that makes you dirty or pollutes you. It's what comes out." ແລ້ວບັດນີ້ພະເຢຊູມາໄດ້ບັດນີ້ ພະເຢຊູວ່າ ຟັງດີໆ ມັນບໍ່ແມ່ນອັນແນວອັນທີ່ເຂົ້າປາກເຈົ້າໄດ້ ອັນທີ່ມັນຊິໃຫ້ເຈົ້າຊົ່ວ ໂອ ມັນຊິໃຫ້ເຈົ້າເປື້ອນນະ ມັນແມ່ນແນວອັນທີ່ອອກມາປາກເຈົ້າ. There's a saying that says, "Old habits die hard." ຄົນອາເມລິກາວ່າ ອັນ ມີແນວອັນເວົ້າວ່າ ແນວອັນທີ່ເຈົ້າລຶ້ງນີ້ນະ ມັນຕາຍຍາກ. ເຂົ້າໃຈບໍ່? ຄັນເຈົ້າລຶ້ງເຮັດຫຍັງນີ້ນະ ມັນຕາຍຍາກ ມັນປ່ຽນຍາກ. Even Peter, one of Jesus' close disciples, he struggles with this. ຂະໜາດ Peter ນະ Peter ນີ້ ອັນ ເປໂຕນີ້ນະ ໃກ້ຊິດພະເຈົ້າຄືຫຍັງນີ້ນະ ມີບັນຫານຳອັນນີ້ນະ. ໂອເຄ ລາວປ່ຽນຍາກ ລາວປ່ຽນຍາກ. In Acts 10:11, okay, long after Jesus had been crucified, Peter has a dream. "Get up, Peter, kill and eat." ຢູ່ໃນ Acts ອັນ chapter 10 ນະ ພະເຈົ້າຕາຍດົນມາແລ້ວ ແລ້ວບັດນີ້ Peter ນີ້ນະ ປະໂຕນີ້ມີອັນຄວາມຝັນ ແລະ ຄວາມນີ້ບອກ Peter, "Peter ລຸກຂຶ້ນ ຂ້າ ແລະ ກິນ." Peter says, "Surely not, Lord. I have never eaten anything unpure or clean." ແລະ ອັນ ເປໂຕນີ້ຕອບຄືນ ພະເຢຊູ ພະເຈົ້າເອີຍ ຂ້ານ້ອຍເຮັດບໍ່ໄດ້ ຂ້ານ້ອຍບໍ່ເຄີຍກິນອັນໃດມັນບໍ່ສະອາດ. The voice spoke to Peter a second time, "Do not call anything impure what God has made clean." ແລະ ຄວາມມັນຕອບຄືນວ່າ ບໍ່ຕ້ອງເອີ້ນອັນໃດຊົ່ວ ໂອ ບໍ່ຕ້ອງເອີ້ນອັນໃດເປື້ອນ ອັນທີ່ພະເຈົ້າເຮັດໃຫ້ສະອາດແລ້ວ. Okay, so let's continue. We're gonna cover up, we're gonna finish with this. After he had left the crowd and he entered the house, his disciples asked him about this parable. "Are you so dull?" he asked. "Don't you see that nothing that enters the mouth from the outside can defile them, for it doesn't go into the heart, but into the stomach, and then out of the body. In saying this, Jesus declared that all food is clean. He went on, What comes out of a person is what defiles him. And it's not from within, out of a person's heart, that evil thoughts come, sexual immorality, theft, murder, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance, and folly. All these things come from inside to defile a man. ອາຈານ. ເມື່ອພະເຢຊູເຈົ້າໄດ້ຈາກປະຊາຊົນໄປ ແລະ ເຂົ້າໄປໃນເຮືອນແລ້ວ, ພວກສາວົກໄດ້ຖາມພະອົງເຖິງຄຳອຸປະມານັ້ນ. ພະເຢຊູເຈົ້າໄດ້ຕອບພວກເພິ່ນວ່າ, ພວກເຈົ້າກໍຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈເໝືອນກັນກັບພວກເຂົາບໍ? ພວກເຈົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈບໍວ່າ ທຸກສິ່ງທີ່ມະນຸດກິນເຂົ້າໄປ ບໍ່ອາດເຮັດໃຫ້ມະນຸດຊົ່ວມົວໝອງໄດ້, ເພາະສິ່ງນັ້ນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປໃນຈິດໃຈ, ແຕ່ເຂົ້າໄປໃນທ້ອງ ແລ້ວກໍຖ່າຍອອກມາ. ການເວົ້າເຊັ່ນນີ້, ພະເຢຊູເຈົ້າໝາຍຄວາມວ່າ ອາຫານທຸກຊະນິດເປັນຂອງກິນໄດ້. ແລ້ວພະອົງກໍກ່າວຕໍ່ໄປອີກວ່າ, ແມ່ນສິ່ງທີ່ອອກມາຈາກພາຍໃນມະນຸດນັ້ນແຫຼະ ທີ່ເຮັດໃຫ້ມະນຸດຊົ່ວມົວໝອງ, ເພາະແມ່ນຄວາມຄິດຊົ່ວຮ້າຍຈາກພາຍໃນ ຄື ການຜິດຊາຍຍິງ, ການລັກ, ການຂ້າຄົນ, ການຫຼິ້ນຊູ້ສູ່ຜົວເມຍ, ການໂລບມາກໂລພາ, ການຊົ່ວນານາປະການເປັນຕົ້ນ, ການຫຼອກລວງ, ການຫຍາບຊ້າ, ການອິດສາບັງບຽດ, ການດູໝິ່ນນິນທາ, ການຈອງຫອງຜອງຕົວ ແລະ ການກະທຳໃນສິ່ງທີ່ໂງ່ຈ້າ. ສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ລ້ວນແຕ່ອອກມາຈາກພາຍໃນມະນຸດ ແລະ ເຮັດໃຫ້ມະນຸດຊົ່ວມົວໝອງ. Thank you. I want us to look at this picture for a second, okay? I really love what this picture reminds us of, and it's the need to spend time with Jesus one on one. ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ຂ້ານ້ອຍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງດີໆເດີຮູບນີ້ນະ ແລະ ຂ້ານ້ອຍມັກຫຼາຍອັນທີ່ຮູບນີ້ນະ ເພາະວ່າມັນແປເປັນຫຍັງ? ມັນແປເປັນໝວດເຮົາຕ້ອງການໃຊ້ເວລານຳພະເຢຊູ ໜຶ່ງກັບໜຶ່ງ, ໜຶ່ງຕໍ່ໜຶ່ງ. There's a lot of times in our lives that, and in Scripture, we may not understand. ມີຫຼາຍເທື່ອນະ ຢູ່ໃນຊີວິດໝວດເຮົາ ແລະ ຢູ່ໃນຍາມໃດໝວດເຮົາອ່ານຄຳພີນີ້ນະ ໝວດເຮົາບໍ່ເຂົ້າໃຈ. Okay? ຫາກໝວດເຮົາ ຄັນໝວດເຮົາເອົາເວລາໄປໃຊ້ນຳພະເຈົ້ານີ້ນະ ແລະ ອະທິຖານນີ້ນະ ແລະ ຖາມລາວນະ ແລະ ຊອກນຳ ພະເຈົ້າເອີຍ ຊ່ອຍຂ້ານ້ອຍເຂົ້າໃຈດູ ແລະ ພະເຈົ້າຢູ່ໃນແມັດທິວ 7:7 ຫັ້ນລະ ຊິບອກວ່າ ຖາມ ແລະ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເຈົ້າ, ຊອກ ແລະ ຂ້ອຍ ເຈົ້າຊິຊອກເຫັນ ເຈົ້າຊິເຫັນດອກ, ເຄາະ ແລະ ມັນຊິເປີດໃຫ້ເຈົ້າດອກ. You know, as I said, there's a lot of times in our life where we don't understand. But if we take the time to spend with God in prayer, in study, and we seek Him, we ask Him, "Lord, reveal yourself." As in Matthew 7:7, "Ask and it shall be given. Seek and you will find. Knock and it will be open to you." To summarize Mark 7, there's two points that I want us to take away. ຄັນຂ້ານ້ອຍຊິເວົ້າສັ້ນໆນະ ອັນ Mark 7 ນີ້ນະ ມີສອງປະເດັນອັນທີ່ຂ້ານ້ອຍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອົາເມືອນຳ. ປະເດັນໜຶ່ງນີ້ ພະເຈົ້າຕ້ອງການແນວອັນຈິງຈາກໝວດເຮົາ. ລາວບໍ່ຕ້ອງການໝວດເຮົາລ້າງມືດອກ ໝວດເຮົານົບອີ່ຫຍັງດອກ. ລາວຕ້ອງການໃຈອັນທີ່ມັນອັນຈິງໃສ່ລາວ. Okay? So, every time we see gold, may we be reminded of Mark 7, which God requires genuine authenticity, not the fake stuff, okay? ຍາມໃດໝວດເຮົາເຫັນຄຳນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝວດເຮົາຄິດຫາ Mark 7 ນີ້ນະ ອັນທີ່ພະເຈົ້ານີ້ຕ້ອງການອັນຈິງແທ້ໆ ແນວຈິງ ບໍ່ແມ່ນແນວອັນ 50 ເປີເຊັນ ໂອ້ 20 40 ເປີເຊັນ ລາວຕ້ອງການອັນຈິງແທ້ໆ. ປະເດັນສອງນີ້ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວອັນທີ່ເຂົ້າປາກໝວດເຮົາໃດ ອັນທີ່ມັນເຮັດໃຫ້ໝວດເຮົາຊົ່ວຫັ້ນນະ ມັນແມ່ນແນວອັນທີ່ອອກມາຈາກປາກໝວດເຮົາ. So, point number two is, it's not what enters our mouth that makes us dirty, unclean, or pollutes us, but rather what comes out of our hearts. Proverbs 4:23 tells us, "Above all, guard your heart, for everything flows from this." Proverb ສຸພາສິດ 4 ຂໍ້ 23 ນະ ບອກໝວດເຮົານະ ເທິງໝົດທຸກອັນນະ ປະກັນຫົວໃຈເຈົ້າ, guard your heart ເພາະວ່າມັນ ໝົດທຸກອັນນະ ມັນມາຈາກນີ້ນະ ມັນອອກມາຈາກຫົວໃຈອັນນີ້. ປະກັນນີ້ protect ມັນບໍ່ໃຫ້ຄົນເຂົ້າມານະ ບໍ່ໃຫ້ແນວຊົ່ວເຂົ້າມານະ. David, one of my favorite characters in the Bible, he says it beautifully in Psalms 139, "Search me, God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. See if there's anything offensive in me, and lead me to the way of everlasting." David ນະ ລາວເປັນຄົນອັນທີ່ຂ້ານ້ອຍມັກຮຽນ ຢູ່ໃນຊອມ 139 ນັ້ນ ລາວຂຽນ ພະເຈົ້າເອີຍ ຊອກຢູ່ໃນຂ້ານ້ອຍ ແລ້ວຮູ້ຫົວໃຈຂ້ານ້ອຍ, ລອງຂ້ານ້ອຍ ແລ້ວຮູ້ຄວາມຄິດຂ້ານ້ອຍ, ເບິ່ງດູວ່າມັນມີຫຍັງຢູ່ໃນຊົ່ວຢູ່ໃນຂ້ານ້ອຍນີ້ບໍ່ ແລ້ວພາຂ້ານ້ອຍໄປແນວທີ່ດີ. Let that sink in for a second. I want that to be our cry. Lord, search me, Lord. See if there's anything wrong with me. Please, Lord, reveal it to me. ອັນທີ່ຂ້ານ້ອຍຢາກໃຫ້ໝົດທຸກຄົນ ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຫັ້ນນະ ຂ້ານ້ອຍອະທິຖານໃຫ້ຂ້ານ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ໝວດເຮົາຢາກໄດ້ພະເຢຊູແນວນີ້ ອັນທີ່ພະເຈົ້າເອີຍ ຊອກເບິ່ງຢູ່ໃນຫົວໃຈຂ້ານ້ອຍດູ ຄັນມີຫຍັງຜິດນະ ເອົາອອກດູ. Okay? Right now, it's spring in America, and that means planting flowers and vegetables. ດຽວນີ້ນະ ອາກາດນີ້ມັນດີຫຼາຍ. Okay? ຢູ່ໃນອາເມລິການີ້ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນ spring ພາສາລາວມີບໍ່? ໃບໄມ້ປົ່ງ. ໃບໄມ້ປົ່ງ. ດຽວນີ້ອາກາດນີ້ເປັນໃບໄມ້ປົ່ງ ແລ້ວບັດນີ້ແປເປັນໝວດເຮົາປູກຜັກ ໝວດເຮົາປູກອັນໝາກໄມ້ແມ່ນບໍ່? Who here has a vegetable garden? ມີຜູ້ໃດແດ່ອັນທີ່ເຮັດສວນຢູ່ໃນນີ້? ມີຜູ້ໃດບໍ່? ຫຼາຍຄົນບໍ່? ແມ່ຂ້ານ້ອຍ ເອື້ອຍ ໝົດທຸກຄົນເຮັດສວນແມ່ນບໍ່? We Laotians, we do gardening, yes. ໝົດທຸກຄົນ. Every spring, summer, and even into the early fall, I would see my mom spending countless hours in her garden. ທຸກໆປີນະ ຍາມໃບໄມ້ອອກນີ້ນະ ຍາມ summer ຍາມ autumn ຫັ້ນນະ ຂ້ານ້ອຍເຫັນແມ່ຂ້ານ້ອຍຢູ່ຫຼັງບ້ານນັ້ນ ໂອ້ຍ ດົນຫຼາຍຄືຫຍັງນີ້ນະ. ຍາມຮ້ອນນະ ລາວກໍຢູ່ກ້ອງຄັນຮົ່ມນະ ດຶງໃບໄມ້ ດຶງຫຍ້າອອກນະ ຂ້າຫຍ້າອອກນະ. Even during the summer months, I would see my mom under an umbrella, regularly pulling weeds and killing the grass among her vegetables. As a kid, I didn't understand this. However, as an adult, I get it. ຍາມຂ້ານ້ອຍເປັນເດັກນ້ອຍນະ ຂ້ານ້ອຍເຫັນແມ່ຂ້ານ້ອຍນະ ລາວດຶງ ລາວຂ້າຫຍ້ານະ ຂ້ານ້ອຍກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈເປັນຫຍັງ. ຫາກດຽວນີ້ຂ້ານ້ອຍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ ແລ້ວຂ້ານ້ອຍກໍເຂົ້າໃຈວ່າລາວເຮັດຫັ້ນນະ. Okay? ຂ້ານ້ອຍເຂົ້າໃຈ. You see, our heart is like a garden. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົວໃຈໝວດເຮົານີ້ນະ ກໍຄືສວນນີ້ນະ. It grows whatever we plant. We can grow fruits and flowers as easily as we can grow weeds and thorns. ຫົວໃຈໝວດເຮົານີ້ນະ ມັນເກີດຫຍັງກໍໄດ້. ໝວດເຮົາເກີດຜັກກໍໄດ້, ໝວດເຮົາເກີດອັນໝາກໄມ້ກໍໄດ້, ຫາກໝວດເຮົາເກີດໜາມກໍໄດ້ເດ້, ໝວດເຮົາເກີດຫຍ້າກໍໄດ້ເດ້. ຢູ່ໃນຫົວໃຈໝວດເຮົານີ້ນະ ມັນບໍ່ໄດ້ສົນນະວ່າມັນເກີດຫຍັງ, ມັນມີແຕ່ສົນວ່າອັນໃດເຈົ້າເອົາໄປປູກ. Okay? Most of us want a beautiful garden, lush green, bountiful crop. However, not all of us are willing to take the time or the effort that it takes to make one. ຫຼາຍຄົນໝວດເຮົານີ້ນະ ຢາກໄດ້ສວນອັນທີ່ງາມ ມັນຂຽວໆ ໝາກໄມ້ ໃບໄມ້ຫຼາຍ. ຫາກໝົດທຸກຄົນຢູ່ໃນນີ້ນະ ບໍ່ຢາກໄດ້ ບໍ່ຢາກເສຍເວລາໃດ ອັນທີ່ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ ຕ້ອງໄດ້ຫົດນ້ຳ ຕ້ອງໄດ້ຂ້າຫຍ້າ ດຶງຫຍ້າ ອັນທີ່ໃຫ້ມັນຊິເປັນງາມຫັ້ນນະ. ເປັນຫຍັງ? Why? Because it takes work, time and energy. We lose something. ເປັນຫຍັງ? ເພາະວ່າມັນໃຊ້ເວລາ ມັນໃຊ້ແຮງ ມັນໃຊ້ເວລາ ມັນໃຊ້ແຮງ ແລະ ໝວດເຮົາເສຍຫຍັງນະ? ຫາກພະເຢຊູວ່າ ຄັນເຈົ້າເສຍເພື່ອຂ້ອຍນັ້ນນະ ເຈົ້າຊິໄດ້ກັບຄືນຫຼາຍເທົ່າ. But Jesus says, if you lose, well, anyways, the reason why we don't do it is because we lose something. But if we lose for the sake of Christ, we gain. And that's what Christ said. You will gain a hundredfold if you lose for my sake. I'm going to close with Matthew 13. Matthew 13, Jesus talks about some of the seeds that fell among rocky places and some seeds that fell among thorns. ຂ້ານ້ອຍຊິປິດ ໃກ້ຊິຮອດປິດແລ້ວແຫຼະ. Jesus ຢູ່ໃນອັນ Matthew 13 ນະ ລາວວ່າມີບາງແກ່ນນະ ອັນທີ່ຕົກໃສ່ຂີ້ຫີນ ແລະ ບາງແກ່ນອັນທີ່ຕົກໃສ່ໜາມກັບໜາມ. In our hearts, we may have rocks. We may have thorns, weeds. I know I do. ຢູ່ໃນຫົວໃຈໝວດເຮົານີ້ນະ ບາງເທື່ອໝວດເຮົາມີຂີ້ຫີນ ໝວດເຮົາມີໜາມ ໝວດເຮົາມີຫຍ້າ. ຂ້ານ້ອຍຮູ້ວ່າຂ້ານ້ອຍມີໃດ໋ ມີຂີ້ຫີນ ມີອັນໜາມ ມີອັນຫຍ້ານະ. However, may we spend regular time examining our garden and removing the rocks, whether it's big or small. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ຂ້ານ້ອຍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຄິດວ່າບາງເທື່ອນະ ໝວດເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ເວລາເບິ່ງຫົວໃຈເຮົາ ເບິ່ງສວນໝວດເຮົາໃດ໋ ແລ້ວດຶງອອກ ຍ້າຍອັນທີ່ຂີ້ຫີນ ໜາມອັນທີ່ຢູ່ໃນຫົວໃຈເຮົານີ້ນະ. For the thorns, may we take the time to prune, and not only prune, but remove them so that God's seed can prosper and our lives can too. ໜາມນີ້ນະ ໂອເຄ ໝວດເຮົາຕ້ອງໄດ້ຕັດກັບຄືນໄດ໋ ແລະ ຍາມໝວດເຮົາຕັດຄືນຫັ້ນນະ ໝວດເຮົາຕ້ອງໄດ້ດຶງອອກໄດ໋ ເພາະວ່າຄັນດຶງອອກມານີ້ນະ ອັນແກ່ນຂອງພະເຈົ້ານີ້ນະ ມັນຈັ່ງຊິຂຶ້ນມາ. Okay? No one, no one except God through the Holy Spirit can do this for us. ບໍ່ມີຜູ້ໃດນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ພະເຈົ້າກັບພະວິນຍານຫັ້ນແຫຼະ ຊິເຮັດໃຫ້ໝວດເຮົາໄດ້. Pastor ດຶງຂີ້ຫີນອອກຈາກຫົວໃຈຂ້ານ້ອຍ ດຶງໜາມອອກໄດ້ ເຮັດບໍ່ໄດ້. We can't tell one another, "Pastor, remove this thorn, remove this weed, remove these rocks from my heart." That can't be done. Okay? My prayer is for us to have a heart like David. Yes, David was an adulterer. He was a murderer. He was a sinner, just like us all. But he repented with a pure heart. ອະທິຖານຂ້ານ້ອຍນີ້ນະ ກໍຄືໃຫ້ໝົດທຸກຄົນນີ້ນະ ຄືມີຫົວໃຈຄືເດວິດ. ແມ່ນແທ້ເດວິດນີ້ນະ ລາວເປັນຄົນນອນນຳເມຍຄົນອື່ນ, ລາວເປັນຄົນອັນທີ່ຂ້າ ແລ້ວລາວເປັນຄົນເຮັດບາບ. ກໍຄືໝົດທຸກຄົນນີ້ແຫຼະ ໝວດເຮົາກໍເປັນຄົນບາບຄືກັນ. ຫາກອັນເດວິດຍາມໃດລາວຮູ້ສຶກຫັ້ນນະ ລາວປ່ຽນໃຈ ລາວຂໍຈາກພະເຈົ້າເອີຍ ພະເຈົ້າເອີຍ ປ່ຽນໃຈຂ້ານ້ອຍດູ. God describes David in Acts 13:22 as a man after God's own heart. ພະເຈົ້າໄດ໋ນີ້ນະ ຢູ່ໃນ Acts 13:22 ນະ ເວົ້າວ່າເດວິດນີ້ນະ ເປັນຄົນອັນທີ່ນຳໃຈຂອງພະເຈົ້ານະ. Okay? May we do the same. May we genuinely ask God to search us, to test us, and to see if there's any offensive in us, and lead us to the way of everlasting. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝວດເຮົາຂໍພະເຢຊູ ພະເຈົ້າດູ ຊອກໝວດເຮົາດູ ລອງໝວດເຮົາດູ ລະມັນມີຫຍັງຢູ່ໃນອັນນີ້ບໍ່ດີຫັ້ນນະ ຂໍພາໝວດເຮົາໄປທາງດີເດີ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ເທົ່ານັ້ນມື້ແລງນີ້ນະ. ຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. So that's all I have tonight. Let me close in a word of prayer, okay? It's such a pleasure to be up here, guys. It is. Lord, thank you so much for this opportunity to share your word, Father. Lord, I just pray that you would search each and every one of our hearts tonight, Lord. Help us to remove the rocks, remove the thorns, and remove the weeds from our heart that is choking your word, so that your word, Father, can become fruitful and in our lives. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you. ຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໂທດເດີ.